Jo'kan ex komon. Wan jun li esil arin naqataw rib' sa' li qak'anjel naq li contratista Richard Alexander Mayeto narajeb' waqxaqlajuj k'anjel. Waqxaqlajuj k'anjel te'wanq arin sa' li qaciudad capital li qakomon. Li k'anjel a'an chan, chale ajlank chan li komon. Malala li komon maak'a' la k'anjel, pues naru nakab'oq li qawa' Richard Alexander Mayeto narajeb' waqxaqlajuj k'anjel. Chale ajlank chan li komon. Pero twajla mare chankat, mare x'ok junaq la kawil santil k'a'uxl. Pero twajla mare chankat tinchukwa. Tachik chi ajlank es chiru xsa' wa Juan Cholom aran sa' li qaciudad capital.